Block fallopian tube. Ilitum alam pen ke ati et kevang ahor chemangthin chek, mate chingthin chek. Lasi ilitum sorlo atum ke hini do. Anuttin abangpi along sitame ek kedo adim mate ati et kedo adim ar-e nathu lapen arvi nathu, left ovary lapen right ovary. Jongsi labangso ati et kedo mate kevang ahor jongsi chingthin chek pulo tangte, chiklo jon pen esam ek kevang mate ati et kevang ahut pinso ahormu pen mate sperm pen la ek chetong thekthedetpo. Jongsi kevang angthor jongsi chingthin chek pulo tangte, la chetong thekthe pulo tangte implantation longledetpo lapen pregnancy process abang avedetpo mate conceive un-edetpo. Lasi jonghe le try, jonghe le try sitame conceive sedet titilo la chingthin chek apotsi mate la block chek apotsi, fallopian tube block chek apotsi. Lasi labangso akesung mate labangso akeso koson chepajokji pulo tangte, kechengsi ke hospital dam nangpo, doctor consult nangpo. Doctor pima nangketoi dovai biji ke-en nangji. Un-an halatum along pen ta klem nangpo lapen jongsi ikhi dat do pulo tangte, angtan dam pulo tangte non malom ke lapuson varsai keme ta do-o, IVF, IUI, lapuson kaprek kaprek kachelang avarsai do sitame ikhi dat do nangpo. Jongsi ikhi dat ave, hem naturally si pa-conceive ji pulo tangte, labangso alam arjan kecheng pen kejut langnon, nanglitum akerap longji. Tube block pu alam arjan ili penang an arni dinglo mate ajak dinglo kaselamji pu. Sa sitame apor kachetonte ajok mate apor kedure ajok mane neli selam longle reklo. Lasi pini nanglitum aphan mate nanglitum a-demand mate nanglitum nangkehang alam arjan si neli kevanpo. Kardom kadokave neli lam arjan kelangver bangphu bangphi atum do-an aphan sitame neli channel along jongsi nanglitum akimi lang pulo tangte subscribe iktha lapen like comment pi iktha. Jongsi ning ingsam pulo tangte lapen kopine kopine nangkarjudunji do pulo tangte comment along le nang-arjudun ik tame lapen Facebook along sitame, Facebook alongsi nanglitum kelang pulo tangte follow ik tame lapen message along le kopine kopine nangkarju do te Messenger along vang tame. Lasi non pangcheng damlonang. Tube block pen te ilitum oso chepathe thek ma pu, chepathe un ma pu. Lapen lapuson lapuson jo ne hem asor ke mate neli hem asor ke pu a-report hai ta nangchesendlo. Sitame neli apor kedure ajok ma lam arjan pavan thekthe reklo. Sitame pini abang ke neli vanlo. Neli ke doctor ta kali, ahok chethan sitame neli hem along neli dovai penang an ke neli seng, ili sorlo atum penang an akeso mate penang an akesung pen chepajokji aphan mate penang an akeso pen ke chepajokji aphan neli dovai hai ta seng. Lapen nanglitum sitame kopine nangkarjuji do, kosonsi keklem nang kedam nang do ma pute nang-arju ik tame. Lasi tube block, tube block pulo tangte lake ilitum arleng alam pen ke ati et kevang ahor si chingkir hetlo. Okay. Ati a-et kevang ahor jongsi chingkir hetlo pute kosonsi oso chepathe theklang, la chinidam paphrang nangji. Ajak abangpi atum abang ke ihin abang ke block, ihin abang ke block ble. Ihin jongsi open, ihin block chot pulo tangte asapso chance do conceive ji aphan. Sitame hini nata jongsi block cheklo pulo tangte conceive ji aphan lake chance avedetlo pule mathadam ta choklo. Lapen non along abang mate doctor atum do-olo, kechelang adim ta kehelo, jongsi ikhi dat do pulote akhelo khelo adim ke kechelang ason do-olo, avarsai do-olo. Lasi jongsi nanglitum akhi adat do atum pulo tangte akehelo dam pen surgery do, haladak IVF do, lahai pen conceive detji. Sitame naturally si hem pa-conceive ji emethang pensi pu abang ke chance si avelo. Sitame ning chepathe pen, arnam aphan chakha pen mate hem keseng adovai hai kecho pen kejun pen mate hem emethang kache-take care pen ajat pen kecho kejun kachethik pen conceive aphan chance do ma asap up, asapso chance do. Lasi laba ilitum chinidam pame nangji. Tube block pulo tangte ati et kevang ahor si chingkir hetlo. Ilitum sorlo atum ke anuttin abangpi along sitame ati et kedo adim hini do, ar-e lapen arvi, left ovary lapen right ovary. Jongsi hini nata chingkir hetlo pulo tangte ilitum sorlo atum periods dodet pen mate achiklo chechokdet pen lote ephong ek kevang dodo mate ati et kevang dodo, laso ati et kevang si pinso ahormu pen chetongsi lasi ke-conceive mate osomar chepathe kechengji. Sitame laso jo a-ek jongsi vangve pulo tangte pinso ahormu le jonghe dam ta chetongtedetpo, kosonsi cheman theklang mate conceive theklang, lasi laso ati-et kepavangji, laso tovar kapachingpuji pulo tangte kechengsi kecho kejunji thik nangpo, exercise nangpo ilitum, lapen doctor nata consult nangpo, doctor nata kaiketa damver nangpo. Kopisi nangketoi ma, kopisi nangpaklem toi ma, kadokave ta klemdun nangpo. Lasi exercise ke koson, koso exercise lo klem nangpo pulo tangte la ekeng kedam, ekeng kedam la isi lo, anke ilitum la butterfly pose lahai klem nangpo, lapen kaprek kaprek dolang. Lapuson, lapuson, lahai hui exercise ili klempon nangpo, lapen hini abang ke kecho, kecho abang kalili kalanglang ahormu chochedet nangpo, konane athu dopik, konane processing food la kepakreng ahormu mate achar kebi ahormu, ha mentu mentu pen ke keselam ahormu, packets pen kebi ahormu lahai chochedet nangpo. Kaiketa fresh, non amat kelong ahormu, non amat season ahormu, non amat ajat ta chamsapsap lahai ahormu si cho nangpo. Ok haihui sitame athu kedo ok, inglong ok kecho pajumchet nangpo. Lang abang junpik nangji. Lang abang junpik nangji, lata plastic pen kebi alang kali. Nane sisa pen kebi, nane steel pen kebi, tibuk pen kebi lahai alang si jun nangji. Lang junpik nangji, lapen longthek pulo tangte amla. Amla abang ili chethan damlo pute amla kopilo lake nangkerappo pu di. Sitame amla alang ili adap aphrang kethur pen epok khali, epok angse empty stomach ketok tang mate grinder do pute la kapini tang, kemix tang he. Lasi ilitum koi isi alang jun nangpo. Epok angse jun nangpo, la junlo kopilo lake nangkerapji pu matha tahai. La nangkerapji ke evi aketer. Ha komantu pen lone ili kechothap kejunthap dak kepangrum apot hala block along sitame avi hadak cheseng dam-olo, aketer aker hadak do-olo. Lahai ajoine pensi hala cheblock icheklo. Amla jongsi ili junverlo pulo tangte la evi sapha dam-ipo. Lahai sapha damchet, sapha damchetlo. Exercise pen ta kopilo nangkerappo pulo tangte exercise along pen ta haladak kachingpu-i, kachinghap-i along la, ang chingkirhet block chek along haladak jakong nangpipo kachingpuji aphan. Hala exercise lo pulo tangte ekeng damlo, lahai pine ne klemlo, sai amo klemlo, pine ne lo pulo tangte dak chingpuji aphan asapso ajakong chelongponpo. Lapen amla kecho abang ke clean po, evi keter ake-er hadak mentu pen ne toxic, itum kejok keseng ahormu arnisi kejun chot kalilo. Jun nangpo, memetik ke un-an kejunpon nangpo. Lalo pulo tangte dak kak damchet, kak damchetlo te dak chance dopo. Lapen hala kecho kachere, halahai processing food ta ho konane kepakreng ahormu, nane achar ahormu, konane arni keding keding ahormu, packets pen kebi, konane kebi ahormu chochelo pulo tangte aketer ake-er dak jokjelo. Non kelong ahormu, non fresh fresh ahormu cholo pulo tangte e-ok me-ipo. E-ok me-ilo pute evi ta me-ipo, evi melo pute haladak ta le dampo. Lasi lahai pangrum pangsom lapen doctor anat abang ta chelangponbom nangpo. Doctor anat chelangpon ta dawai ko-ansi use nang, medicine ko-ansi use nang, koson ma pu hadak nangpi ateng ta ili chopon nangpo, doctor atum nangketoi aling ta klem dampon nangpo. Lalo pulo tangte pini penap le nangli longle pusitame arni ding chiklo jonthom jonphli aphi lote conceive ji aphan chance do. Lasi bor-ilo pulo tangte pisi un-edetpo, lasi bor-i nangji. Bor-ilo pulo tangte conceive vekpo. Lasi pini alam arjan kaselam lake nanglitum penang an abangphu bangphi atum dolo, labangso alam arjan vantha pu neli apor kadure joklo sitame pini nanglitum aphan nangvanpilo. Lasi pini ladak ansi neli rip-ik chekpo, kadokave ta dome thakme, kardom.